O te whiawhia whaatalo whātu le nei tai au, si mai al whaafonga, Telefola Radio Samoa, mo le nei tai au. Ua tāpunia le Main Highway West Coast i le South Island o na ua solo le palapala. Lata i le tulai sfululua na pō na amata tāpunia i le State Highway 5 i Fox River Bridge, ma o le tai au nei wa amata i ngā luenga whaaleleia. Ua whautua i nai ma ave ta avale e aua na iuia o na ele ai seisi awala alo mo fe malanga inga. E fualo na toi tatala i ngā luenga whaalelei e tūsama reporti a le pūlengo fe malanga inga i lunga o le lau ele le NCTA. La talata i le ono awhi tangata o le awha manatu le kerisimasi i to tono no fuanga o loo wha anofo e se ai. O nisi o le tolu sulma le lua whalitali malo o loo wha amautu ai i lātou nei, wa wha i loa lātou pol kalame pe o tau vanga wha apitoa mo le kerisimasi ai maise o tau mawhitanga wa whaia wha apitoa mo atai au. Tala le tio ni usila, o se tasio whalitali malolo o whaia tau vanga po oi au pito i au le leile teu wino lona potu, ma ua mai atu ina atu ia i lātou te unga ese. O nisi o whaailoa ele o whaingo fiele whaanofo ese ai mai a inga le nei taimir kerisimasi ma le tausanga fou, a o isi e uie misi a tai au, ai o loo whaatalitali fia e maua le tausanga fou le vai aso a sau. Ai mō tangata whai ngā luenga i nei no fuanga, fōlinga mai o le aso a tai au o se aso whai ngā luenga māsani. Ua mōlia leo se tamana wa aiana nafi se pampensini ma se la au malosi i South Auckland. A fiafia na nafi na o nei reporti leo i lea tama o loo wha au pengaina, ma o loo hanga ilana te avale i sauti e wha o ngā ina le State Highway tasi. Na vave o na taliane leo ma wha o ngā lana helikopa e tuli lo ai, ma e wha apia na wha au pengaina uma sui ma malo le ofisa. Na ave SFI le mu uma mai i lātou saitotono te avale a le ua mōlia wha atasi ma le la au malosi. Ua wha aftai ai fo i leo ave te avale na ui lata nei Bombay Hills i le ono sa i o le tāpunia wha avavave o se tasi i tū awala ona o poloka leo, o loo wha ngā solo so e ngā leo i le nei mata upu. E le o whaingo fia tu ungo tālo sanga mo i lātou o loo fia o mai vave i ni sila, i o lātou a inga o whaita waso ma vai aso e soifu ai. Mo i lātou uma o sau reporti al whale mai o whaita waso ma vai aso o tutoi. E te tau i o lātou a inga i atunu i whafo na whaamaonia i le mtanga luenga o pisinisi ma ngā luenga. Whaamaoninga me le whale mai o loo tā wai nei whaamtalanga po le life expectancy. To a tele wa le fia ma whaitio i lunga o fisa whaasalau, o nei le whaingo fio na maua mai nei whaamaoninga, ma ele o ngase ti ngā ina uma foi, e au mai e fo mai reporti o whaita waso o tutoe, o na o le mau o le soifua malolo ina e whainga tā. O le iai o le sulu whainga lea mai le malo e whaatala sanga i lato e fio o mai vave i a inga, e le o toi umi aso e soifua ai. O le a leo ai talo sanga a inga i whafo i le kiu se fulu vai aso o lo i le lisi whaatalitali mono fuanga, e o mai whaanofo e sea i ni sila, ai e ono whaangai o ia umalatu talo sanga i tutono le fitu aso. E le o whaingo fia le tau whaasoso ino no fuanga whaanofo e sei tangata mai whafo, e tūsam whaamtalanga mai mtanga luengo pisinisi report le News Hub. Ma o le langona fo i lea, o lo ui eile to atele o lo tali ngā matau mawhai e au sia uma pepa mo whaamaoninga o lo mo o mia mo tala sanga. O le aso luana whaamaoni ai fo il mtanga luengo pisinisi e iai nisi o tala sanga whaavavave, ua silia atu ma le tolu aso whaatulanga ino lo whaangai o iai, ma i oe e whainga te atu utu unga o fofolatu mo pepa whaamaoni o life expectancies o ngase ti ngā ina i New Zealand, veitai, o se whai unga wa whaia, o na e tatau o na ilo to toa, mo le whaasoa ino no fuangai whaanofo e se aie mai whafo. Ma sino mati, le taimilata mai lea uo o iai le lisi whaatatali mo no fuanga e whaanofo e se ai. Ua whaatonuina le Southland Boys High School e toi totongi atu le tusama le selau wonos fulfaafe i whai a onga e le isa o le mafuanga na whaamutai a lātou ngā luenga. O i lātou i tolu nā a fio ne sui pule uma lea onga le tausanga lua fes ful lima, pei ta e o le fesuia ingoa o le pule ngā lea onga le tausanga lua fes ful fitu, na wha lea onga i nai loa tūlanga sui pule tolu ai lava le tasi. I le sila le Employment Relations Authority, o le leile wha tūlanga no le pulenga, pei ta o le awala na wha ngā solo ai suingo fōfuanga le laulau a whono i wha maoni ai o se fōfuanga i le lei e ala ini wha tala noanga. O ina la pele pulenga i le leo na tausi o ina a fia. O le fio i lātou nei, nā ngā i loa ma whaaulu tāla sanga ilo le whai unga lea o ngā mawalunga le nei in Rekago. Le tupe o whaatonuina e toi tutongi, o lo o au fia i tutongi e le i maua whaapea tu lui i le taimina le whai ngā luengai, a to ai ma tupe na whaalu mo le whaangai o ina o nei so e soenga.
Tala mulimuli o le taiao, ua tongi fafo e le whaamsinonga whina o le toʻatele o tangata Pākehā e soli tū la fono le tui lalo la au o le maunga i Owairaka i Mount Albert. O le tausanga tāluaina amata te e i lātou ino nofo lata lata i Owairaka, ona o le lefia fia i le Tupuna Maunga Authority, ona o le tui lalo o le whaitau se lau o la au. O le fofuanga le pulenga, o le tui lalo, ai to tō ai le tusa ma le se fulu tolu wafe native trees. Na tau fia i mafofuanga le pulenga se iho o mai i le asona nafi, le ana whai ai le whai unga le whaamsilonga māwalunga, e le ai se leanga o fofuanga a le pulenga. Tala nao nei tai au, manuia nei aso.